Poesia É poesia pessoal Ora viva mo ki nhor sta tudo tranquilo nhos ser bem-vindo li na live descontraído li sem fla ma sa ta txiga kenha ki ya txiga fla si áudio di microfone sta fixe nhos dexa kual é na comentário nhos ser bem-vindo bo ki ta acompanha es vídeo dipôs di bai ao ar e ta ben ten interasons di pessoas na direto N ka sabe kual é di áudiu. Xa-m odja nton modi ki áudiu sta. Si sistema sta dretu. Nton, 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 nton. Faut que je comprends la truc la. Sistema sta dretu. Pessoal, assunto di momento, nhos sabe kuzê? Nhos ba ta kumenta, nhos ba ta fla di undi ki nhos ba ta tekla, nhos poi gostu, nu sta kantu 40 algen na live, nhos tudu sta ser ben-vindu. Assunto di momento, ta kumesa ku un assunto di momento ki é Gracelino Barbosa, no atleta paralímpico. Gracelino dja konkista oru oji. E sa ta e sa ta kompiti, sa ta partisipa na kanpionatu di mundu ki sa ta kontisi. Nton e kaba di konkista oru na Pulónia na 400 metru bareras. Ka primeru bes ki el ta konsigi es titulu. Nton, Gracelino sta di parabens. Ken ki ka sabe, el é di nha zona, Tarrafal di Santiagu. Ok? Nton, N kre oia nhos tudu ki sta la na komentariu ta fla parabens, parabens, parabens. Ok? Otu asuntu di momentu, xa-m odja. Otu asuntu di momentu. Nhos djuda-m pesoal, nhos djuda-m ku alguns asuntus di momentu la. N ta ba ta txeka tanbe i reaji sobri asuntus di momentu. Te más, N ta ba ta da nhos já já. Nhos é tudu ben-vindu li na live, nhos sabe. Nu tene Artur li, Barbosa, what's up, what's up Artur? E fla sa kanpion, kanpion. Se Gilson tanbe ta fla boa tardi, boa tardi Gilson, ben-vindu li na live. Carla Varela fla cheguei, boa noite, boa noite Carla. Gilson fla sta funciona, ki bon. Patch fla un kre po divulga nha video na bo programa please. Ok Patch, entra kontaktu na Instagram, ok, mas ka bu xati si N dimora ku responde, pamodi N tene alguns mensajens pendentis la, alguns pididu pa divulga tanbe pendentis, nton, mas N ta kaba senpri pa responde, ok. Maria fla, Boa noiti, boa noiti Maria. Dolfina sta da dretu, ki bon, ki bon. N tene Giovani Delgado tanbe, sta ta da parabens pa el Cabo Verde la di la di sima oh no Garcelino Barbosa di parabéns continua ta traze ouro pa Cabo Verde e ki nu tem ki suporta não só povo nós pessoas uh, mas também ident, identidade não entidades ki tem condições pa suporta atleta de tipo Casimé pa ten midjoris kondisons pa konpiti ao más altu nível y traze-nu más títulus pa Kau Verdi. Pô Kau Verdi ka ten rekursus, ka ki es ta fla, ka ten oru, ka ten diamanti, má nu ten nos talentus na diversas árias ki ta kaba pa disponta y undi ki nu ka ten oru es ta buska pa es traze. Nton Garcelino sta di parabens. Gilson fla parabéns pa Gracelino e pa nos Tarrafal, é nóis. Donilda fla Tarrafal tem bom barriga, oh no? Sa Diogo Miranda também ta fla parabéns. Arthur fla parabéns pa representa bandeira. Diogo uh, mensagem retratada, não sei o que quis fla. Uh, Lobo fla busa da bom speed go. Uh, Diego mais uma vez, não sei o que fla. Uh, deixa eu ver. Angelo tá parabéns para ele. Ok, Angelo, muito obrigado também. Felicita nosso campeão. Maria tá fala, boa noite, Anilton. Qual que é tema de hoje? Epá, tema di oji nu kumesa ta felisita Gracelino Barbosa, sima nu sabe, el sa ta konpiti na Pulónia, na kanpionatu di mundu i nton kanpionatu na na ya kanpionatu di mundu na Pulónia ya ya nton kal más asuntu ki sa ta ki más sa ta faladu pesoal ki asuntu ki más sa ta faladu la pa nhos ária kuze ki más sa ta kumentadu na nhos timeline ki nhos ata obi más txeu ta pasa ki pesoas sta más ativu ta fala, nhos ba ta poi li, N ta reaji sobri kel-la, ok? Nu ta ba ta kumenta sobri isu. Uh, d'accord? Yep. Enquanto isso, Arthur fla Kidy sa ben responde Wise? Uh, boa pergunta. J'espère, N ka sabe. N sabe ma e tene álbum pa sai. E tene álbum pa sai, nton talvez e tene foku pa kel-la. E tene foku pa álbum ki sa ta sai. Galás, galak, galáxia, galáxia, galáxia? Ya, há dos anu atrás ki anunsia-l y es anu ta sa na plataformas. Carla fla, parabéns Gercelino, uau. Arthur sta fla, txeu pessoas kre sabe. Ya, realmente txeu pessoas kre sabe, pamodi é un di kes asuntus di momentu tanbê, né? Dipôs ki Wise traze kel asuntu ki Kidy sta envolvidu, un asuntu txeu delikadu ka si, i nu ka ta sabe modi ki nu ta fala, pamodi nu ka ten konhisimentu di kauza i nu ka sabe, nu sa ta obi so pa un parti i dipôs ki Kidy Bonz reaji sobri kel-la ta fla ma foi mintira ki inventadu pa prejudika-l se imajen, sa ntende, mas a verdadi nu ka ta sabe i justisa pa kel ki nu sabe tribunal tipo ka kondena-l, nton pamodi ka ten prova sigundu es i nton Agora pergunta, nhos ta akredita na justisa di, di, di Cabo Verde? Nhos ta akredita ma, ma justisa ta serta sempri? Ma pronto. Uh, Loi fla, boa noite, boa noite, boa noite, Loi. Pessoal, nhos fla di undi ki nhos ta tekla, nhos fla di undi ki nhos ta odjanu nes live. Di ki país, di ki cidade, di ki zona, di ki rubera. Ami Sta na Tarrafal di Santiagu, na Ponta Gatu. Ponta Gatu. Nhos intende pamodi ki é Ponta Gatu? Gatu ou não? Miau! É só brinkadera. Ok, N ta kre sabe di undi ki nhos ta tekla i kal ki é asuntu di momentu na nhos na nhos seius, ok? Kuza ki más nhos ta fala entri amigu, kuza ki más nhos ta kumenta, nhos fla li pa otus pesoas sabe i mi N ta reaji tanbe. Maria fla, Bu dexa tiatru? Maria, N ka dexa tiatru. Pur akazu N ten uns anu i tal ka ta subi palku pa faze tiatru. Nu tinha un projetu ki sa ta baba lindamenti, ki é Prizidenti Ka Sta, é un série, é di Kómikus Tarrafal, grupu ki N ta faze parti li na Tarrafal di Santiagu. Ideia é kontinua-l, mas dipôs ben pandemia, nton nu da arma da pauza. Má nu pode ritora, ritoma kualker momentu, ok? Dipôs tanbê Maria ta fla, I bo, enkuantu pesoa, kuzê ki bu ta atxa di bifis di últimus ténpus? Epá, bifis di últimus ténpus, kuzê ki N ta atxa? Últimu bifi ki ovi últimus ténpu, ovi kel di Kidy Bons pa Wise, em termos di, di da poesia, em termos de, da, da criação artística, está muito forte, Kidy Bons ka decepciona nisso, uh, então é, é, é fazer de forma que sabe, de forma, uma forma inteligente. E uh, outros bife que não tem reparado. Tem aquele de pecha, não sei se em Espanha, tipo, tem uns dias lá, ou uns tapona que da maltas, mas depois não também reagir, reagir melhor. Ah, pessoal, sem esquecer, nós sabemos que pode usar super chat hora que está na live, ou que nós quer apoiar algum projeto ali, nós está usa super chat li sena kel símbolo di di, di cifrão, né? Ou escudo, ok? Kel S ku kuza si. Nhos ta suporta nos projetu tanbe, ok? Nhos sabe ma nu ta faze senas gratuitu pa li. Si nhos puder kulabora, é ben-vindu kualker ajuda, kualker jestu ki nhos pode faze enkuantu nu sta na diretu. E ta konsigi, é pusível faze kela, ta bon? N ta prosigi ku nhos komentáriu. Artur fla, Kidy dja foi diklaradu inosenti. É kela ki N sta ta fla, pa tribunal ka ten prova ki ki pode kondena-l, ka simé? Mas li si nu ka ten nu ka ten stória en si, nu ka obi parti di família kuzê ki ta fla, parti da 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 minina ki sta en kauza, sa ntende kuzê ki el ta fla sobri isu. Pamodi un ten ten txeu pesoas ki ta ki ta apontadu komu ki kumeti pode kumeti mal ô ki ta apontadu komu ki kumeti mal, epá, nu ka ta sabe modi ki bai, si é verdadi ô nau, i isu é sô tribunal pa disidi, má alvês tribunal pode serta, pode fadja, ka é ser umanus ki sta la ta di la frenti. Maria fla ma el sta na nórti di Purtugal. Uau, nórti di Purtugal! Nórti di Purtugal é pa undi? É undi ki ta fika Portu, kes kuza si? N ten ki bai, N ten ki bai un dia pa la. N ka ten lenbransa si N konxe Portu, N ka sa, N ka sta sertu si N konxe Portu. Mas es anu ou prósimu vez ki N bai pa la, Purtugal, N ta kre ba konxe Portu. Donilda sta li ku nos. Olá Donilda, el ta fla ma el sta na Purtugal, na Lisboa, na Lisboa, Purtugal, ok. Adérito Tavares, Purtugal, Lisboa. Artur sta na Praia, Kau Verdi. Bu sta na Praia, Artur? Uau! Nton nu tene un so, so bo ki é di Kau Verdi ki sta pa li? Ku mi tanbe? Vamos lá ver si ta parse más. Nu tene Maria ta da kekeke. Bill Family, Portugal. Olá Bill Family, tudu bon? Un abrasu pa la. Isabel ta fla Brockton. Uau, nu tene pesoas di Brockton. We, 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 we need, we need, we, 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 we. Ui, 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 ya. Welcome. Andónio ta fla uh, 1500, Portugal. Kel-la é kuzê, mas 1500 la é, é kaixa postal, é kódigu postal, é, é kuá. Mundu di Feru sta na Roterdão, Baniweg. Rotterdam, Rotterdam é na Holanda, né? Rotterdam por acaso tem txeu cabo-verdianos. Yeah. Pessoal, nhos ta konsigi fla-m kantu cabo-verdianos ki ten na Rotterdam? Kantu cabo-verdianos ki ten na Lisboa? Kantu cabo-verdianos ki ten na Porto? Kantu cabo-verdianos ki ten na Paris? Kantu ki ten na Brockton? Ah, si nhos sabe, nhos dexa kes informason la. Gilson fla ma el sta na Taunton, Massachusetts, usa. Uau, nu sta internasional, ha? Artur fla, Nhas kolégas fla ma dos primeru song di Wise ta da pa obi, mas kel terseru li foi telejornal. Ah, ok. Di faktu, ami N ta atxa ma tudu dos ten mesmu, tudu kes últimus, kes tres Ten mesmu tior e sa ntende ser telejornal ou nau é subjetivu di fala y kual ki é un papel di un rapper e pode sin relata fatus kuzas ki ta kontise ka pode ten kel parti la ma c'est ça. Jeremi Jeremi Nice França uau Bienvenue Son bienvenue chez moi Se vocês gostam de falar chez, chez, chez moi, chez moi, chez moi pa tudo Tipo chez moi di casa, chez moi di, di un tipo chez moi di tipo casa, chez moi di país, chez moi, you know Chez moi, à côté moi, chez moi Nu tene Maria li sinta da li undi Judas perdi ses dos bota mos primeru di Portu un di Portu un ora di Portu ah ok un ora di Portu nton Loi fla ma el sta na CV Praia nu tene Carla sta na Somada uau nu tene pesoas di Somada pa li Ase la Somada nhos ten serteza Somada mo ki sta sta friu Somada ten friu mo Sério, Samaria ka kodi bai não. Di noti tem ki bai priparadu. Kodi bai priparadu ku kazaku. Uh, Elton Gomes fla Kidi é grande pessoa e um di kes a midjor rapper di Cabo Verde. Wise joga sujo. Epá, se joga sujo ou não, je sais pas, mais uh, cada um terá sua opinião sobre isso, tá? You know? Uh, só não sabe, mas, uh, mas, mas nunca está preparado para txeu coisas que tá acontece e às vezes nós é txeu sensível, então não tá cá para bala txeu para coisas que tá ser relatado, que tá acontece ou, ou de forma que tá ser feito, você entende? Mas, mas, nu ta ba ta kustuma. Si ka mora ta kustuma, si ka sa fla, kel kontinua. Arthur fla, Wise fla me si tudo sa fala di mesmu cenas é pamodi nada ka muda. Ah, ok. Quer dizer, el ta kontinua ta fala di mesmus asuntus ati muda. Nton, el ta kontinua ta traze kes mesmu asuntus pa ti ki muda, ka si? Bon, rapaz dja tinha fladu kela, o ke sta fla se vê de hoje em dia, uh, kel koru ta da sempre, acho que um koru siga sta da sempre. Yeah. Nu tene Elton Gomes de São Vicente. Uau, tem pessoa de São Vicente. E para falar São, para falar uh, se uma gente de São Vicente, não sabe. Nu tene Elvis Gomes, li di Midju Branku, São Domingos, Murala. Obrigadu, bem-vindo Elvis Gomes. Midju Branku, pamodi goi ten midju branku e ten txeu midju, nhos ta planta la txeu? Ou é só nomi ke si? Nu tene Borges ta fla, Wise é pe troka nomi artístiku pe poi wife, pamodi el é konekta ku tudu algen. Ok, N ta fla-l, N ta fla-l, N ta pasa kel mensajen li. N ta pasa-l kel mensajen li, bro. Za, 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 Zauvik, kel é nomi di kes rapaz jugador i ten, ten un timi ki ten kel nomi la. N ka se si nhos ta lenbra di seleson, ka se, ki seleson Alemanha? Un seleson asi ki ten so kel nomi, Wich, Vik, Zon, Zon, Vik, Ibrahimovic. Nu tene Cabo-verdiano ta da salut, salut Cabo-verdiano. Tudo bom, tudo bom, tudo bom, tudo bom com você. E então? Tem um, tem um menino na, na Angola, ele tá começa esse canal assim. Olá meninos, tudo bem com você? Não, não, aquele, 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 como bem com vocês? E então? Aquele lá, aquele meninas, meninas do Brasil, menino Piquenotes, que tá começando assim. Que menina na Brasil, mas que tá começa? Oi mocinhos com mocinhas, tudo bom? Quando ele fala aquele tudo bom, também se me tem algum parente cabo-verdiano assim, mas você fala crioulo. Uh, uau, não tem uh, Borges que família está na Sér, Sér, Sérvia. Sérvia. Aquele nome de lugar? Hum, ou você ta complementa algum coisa que eu escrevi antes? Elvis fla, na é só nome. Ah, midju branku é só nome la, nton ka ten midju, nhos ka ten midju branku. Nhos ta da moleza, mo. Midju branku na São Domingos. São Domingos já sabe? Pessoal, na, na Cabo Verde, ki zona ki é más sabi, na nhos opinion? Un zona si ki nhos ta atxa ma é más sabi. Tipo, ma é sabi, ma sabi, sima Tarrafal si. Nhos fla la. Txa-m sabe qual é di vocês. Elton fla ma é Mindelo. Mindelo é más sabi, nton, Elton? Ten serteza ma Mindelo ba sabe? Por acaso, Mindelo ten fama go. Mindelo ten fama, São Vicente ten fama di lugar assim agitado ou uh, fixe, descontraído. Um dia não tem graça de ba konxe. Nádia fla, boa noite, Somada midjor di Cabo Verde. Somada midjor di Cabo Verde. Bom, na opinião de Nádia. Kela go, Nádia go, xepá. Nádia tem que tem que tem que encoxi Tarrafal, Santiago, Santene. Ei, JP Pires está na área. Qual é, JP? Tranquilo, Palmarejo. For sure. Palmarejo, mas. Oh Palmareju, Palmareju ka ta fama não, mano. Oh Palmareju, dentu praia di ama Palmareju é ko más sabi dentu praia? Hum, nka sabi não, mano. Tenho as dúvidas. Arthur fla, ontonti passa la txada grandi frenti pensa ma saba festival. Ke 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 ke. Mo, staba festa bedju nton? Mini Cabo Verde, mo Cabo Verde é si, mo Cabo Verde é kotxi pó nu bai, mo. Uh, nu teni Donilda ta fla, mi é di Tarrafal tanbe, mas Fogo é sabi, tudu genti so fadjadu. Mindelo tanbe é limpu, bunitu i sabi. Ya, Fogo go, Fogo é fixi sin, mo Fogo N kurti. Fogo propi N kurti sin. N koa si kalmu. Uh, N ten bons speriensia propi na Fogo. Sa ntende? Manekon, kes senas asi. Gi gosta, gi gosta, gi gosta. Uh, Mindelo nunca sabe go. Se, ah, Mindelo é limpo, tá fixe. Que bom. Não tem de friend tá falando, melhor de Cabo Verde é Santiago. Santiago está falando ilha geral, ok? Ou você está falando Santiago, zona, falaram lá. Não tem Maria da Flama, Calbiceira de Praias. Calbiceira de Praia, então, melhor zona na Cabo Verde. Calbiceira. Bom, tá lá experimenta. Arthur, está bate Rafael, mano. Arthur, vou ir de praia ou não? Se bem Rafael, brother. E buta ba noia. Buka ta creva praia mas. Buka ta creva praia mas. Carla fla, Somara é sábio. Somara é sábio, chama de. Somara. Mas Somara, tempo frio, de noite, tem que ter casaco. Tá claro. Outro, que sei, Cabo Verdeano fla praia, cidade mais sabe Cabo Verde. Aliás, de mundo. Interessante. Mais sabe de mundo, praia, cidade. Mo, mi praia não tá bem. E pa mais expediente pa ambiente Rafal. Nunca ta para lá. Pamodi praia tem um sol que é ka normal. Você entende? Praia fica perto de inferno, pação. Você entende? É quente, tão quente que ele é. Você entende? Então, nunca ta safa. Na praia, nunca ta safa, nunca ta safa, nunca ta safa. Nunca Pode ser que tenha uns root fish de noite, assim, mas até, mas em plena luz do sol, corre, corre porque o bicho pega. Carla fala, tá bom frio? Bom frio? Bom, continua com o Samara frio lá, brother. Brother, brother, brother. Gilson fala, moço, principal e nós é sabe também. Brother, just principal é de que é melhor, minha brother. Cara, tive uma experiência nice esse ano lá principal, um curte mesmo, um curte, um curte, um curte. Lá na Hortelã. Pessoal, eu sabe qual que nós está bem. Tem trapiche que está fazendo, que está pôr cana, que está saindo cala, entende? Doce, toma na hora. Grogo está saindo na parede, se o quente, se chega põe na copo, bem. Tem grogo de todo tipo. Você entende? Coisas terra, terra. Tem uns, tipo, floresta, é que floresta, mas tipo, muito, muito verde também, para lá, lá, mais para riba. Yeah, claro. E então concordo com de tudo que que falaram ali. A bobo certa, principal, sei lá, sei lá, sei lá, vi. JP fala, Palmarejo é a única zona de Cabo Verde que tem seu próprio passaporte. Que é mode? É tipo, passaporte de Palmarejo, então? Que é depois para mostrar, mano. Arthur fala, a meio de fogo, sabe demais. Yeah, fogo é fixe, por acaso. Fogo campeão. Borges fala, que mais sabe Ribeira de Barca. Ribeira Barca, yeah, estive lá, por acaso, é camou. Music fala, Pedra Barejo. Daniel fala, oi Anilton, kuze ku atxa de funaná de prego prego, nkacha, nunca sabe que lá é kuze ainda. Music panhang ne, panhang ne, panhang ne kuze. Vai essa, assomar, assomar. Pessoal tem um conto novo, vai, assomar. Tá parece mensagem. Cabo Verdeano, fla, que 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 que? Music fla, panhang na Santiago, Pedra Barejo, bu. ta odja sabura. Ok, brother, N ta bai, ma kuzê ki ten di la di midjór? N sai ma na Órgãos ten un pastel la na na bera strada ki é famozu. Ka simé? Prinsipal, ka meste fla nhos kuzê. Un bon grogu, un bon kana, ta bai. Fogu, manekon di alta kualidadi, midjór vinhu di mundu é na Fogu ku ta atxa. Otus kuzas, ok, nu ba ta diskubri kal ki é midjóris oferta ki kada zona ta da. Yep, yep. Kauverdianu fla, Nha broda, fla baxu sol di praia bu ta anda bu ta diskonjela. Oh no! Mos, bu ta dizindereti, mo. Sol di praia, mos, ka ta safa, ka sabi, ka sabi, ka sabi. Maria fla, Kekekeke, ui, la ki nha biku sta interadu, la ki N kria, na Tarafal, Somada, nha Praia Maria Jeral, Fogu, Mindelu tanbe sta na kurason, Maiu tanbe é fixi, ya, Maiu é kanpion. Ma, Maria, abo ton tudu kel kola sta na bu kurason, abo é di tudu kes kola, Tarafal, Somada, Maiu, Praia, Mindelu, Abo, abo, abo kual é, yo? Bo é fixi. Uou, nome é estranho. Marvin 20, ele fala Santa Maria arrasta pra cima, que é um ta com top segredo. Que que que? Oh, Santa Maria também estive lá, estive lá, estive lá. Vivi na sal 2 anos, por isso, estuda na Olavo Muniz, nas Parcos. Por acaso foi fixe mesmo. Tem bons recordações de lá. Yeah. Daniel ta fala, La Santana é fixe. Santana é undi? Zona di Zé Espanhol ou não? Zé Espanhol ta poi Santana na boca mundo. Bom. Carla fala, Somada, mas sabe. Pessoal, nu troca de assunto agora, ou não? Nós vemos outro assunto para não comentar ali. Pamodi di zona dja ma kada un ta puxa pa di sel, nu ka ta sai di li oxi ku kal ki é ma sabi, ku kal ki é ma ka sabi. Andrade fla, pastel é na São Domingos. Ya, pastel é na São Domingos. N flaba undi? N flaba na Órgãos? É na São Domingos, ya. São Domingos é pastel. Ben lembrado. Órgãos não é kuzê? Órgãos. Órgãos. São Domingos é pastel. Ya. Ya. Tem ki ba djobe kes iguarias di kada zona. É music fla li, li N ta da-u so koku di agu. Koku di agu ou agu koku? Mo ki ta fladu? Kel é undi? Na Santiagu? Pessoal ta fladu koku di agu ou agu koku? Hã, eis a questão. Barbosa, Fogo tem uva. É, uva, agora sim lembra. Mas aqui é que a uva que ta fazer o vinho. Então, estamos lá. Ó, ku bebe vinho, você aproveita de uva também. Assim, né? Manecão, claro. Melhor mangue de Cabo Verde. É na Fogo? Tem que experimentar. Ele fala, Fogo é rico em frutas, terra, terra. Que é verdade. Tem aquela maçã de terra que é só na Fogo que tem. Não tem de Marvin tá fala, viva aquele grog. Aquele grog. Cabo fala, Loura é sabe, tudo demais. Loura. Loura é aquela zona de Memelandim. Dinis é pai de Memelandim, então é Dinis lá Loura. Maria fla, sim, pamodi mi é cabo-verdiana, nansi na praia, mas dja N bai tudo kes ilhas e kes ki N flau lá sta na coração forte propi. Uau! Que bom, parabéns. Alguém queria fica mó boa, conche tudo ilha também. David fla carne porco. Carne porco não sei que tem na órgãos. Cabo-verdianos fla órgãos é carne porco. Ah, carne porco, yeah. Tipo aquele que mo que não foi que está põe na pão. Também, yeah, não sei qual, não sei qual. Yeah. Nelson fla carne porco lá órgãos. Bom, então carne porco. Órgãos é famado então para carne porco. Se mesmo carne porco, então órgãos ainda bem. Já está. Ok. Carla Fatarafal também é sabe, mas somada que tem igual. Ok. Somada que tem igual. Tá fixe. Tá fixe. Tá fixe. Manuela da fla. Cascais la Tarrafal é mais dodo. Di ki tudu zona. Eu, Cascais é zona ki nunka dormi. Mas é, é, que sabe, New York, ka? New York, é New York, né? Cidade ki nunka dormi. Ah, pois, que as pessoas que ta fala kela ka konxe Cascais, nunka dormi. É li, Cascais é si, é un zona, é, é txomadu, es ta poi, es poi nomi praia, pamodi praia, nu sabe, praia ten fama di ten txeu uh, festas, txeu paródia, txeu barulhu. Nton, Kaskas, bu ta entra, ten un bar li, tene múzika, ten un bar si frenti ki tene múzika, ten un bar au ladu, oh, ten un bar au ladu ki tene múzika. Nton, es ta poi múzika pa konpiti. Sa ntende? Ken ki poi múzika más bedju. Sa ntende? Un bes éra si, má gósi N ka sabe mo ki sta. Sa ntende? Ya, Kaskas dja entra na mapa tanbe. Uh, tene Donilda ta fla, Anilton, es fla ma sta konstruídu un novu hotel na Tarrafal. Ya, por akazu oji N pasa frenti kel lugar y é previstu sta finalizadu na 2023. Ya, ta parse un hotel interesanti. On va voir. Uh, Guida, olá, olá Guida, ser bem-vindo li. Uh, pessoal, ainda ka usa super chat hoje, ah? Só começa a tá chat com nós, ah? Pa usa super chat, aquele símbolo que está lá de cifrão, nós está clica lá, nós está adiciona qualquer moeda, e tá chega na mim. Você entende? Pa nosso projeto lá ali, pa também nu ta meste kunpra pon. Nton, nhos ki sta ladu la, nhos djuda. Ken ki sta na Cabo Verde ka ta konsigi go. Ten ken fala ku YouTube, YouTube da sprenti la. Ma nhos ki sta na diaspora, nhos ta konsigi faze kela. Ta bon? E ta ser ben-vindu. Vamos lá, continuar. Um, ETCC sen konparason mesmu. Elber fla, Po Anilton fazi bazofaria ku nos zona tanbe hehe. Brada bo mi zona si men poi na fazi bazofaria gasi li nu ka ta sai di li. Dexa minis da bazofaria na se zona. Oras ki es ben nos zona, sa ntende? Es ka ta kre sai di li. Propi onti, oji, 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 ya, onti, Oji N oia un kumunikadu di pulísia, komandanti di pulísia sa ta fla ma es prende monti algen, monti algen di praia, un grupus di ki ben di praia pa ben faze festa di Tarrafal la na Ribeira das Pratas, ate. Nton es prendedu, prendedu kuza di son, prendedu bibidas kili kila, bu sa ntende? Pamodi go? Es sai la di praia pa ben faze festa li na zona. Pamodi ki es ta faze kila? Pulísia ka dexa, ka safa, ka safa, safa. Kre faze un festa privadu, un festa partikular la pa Ribeira das Pratas. Xepá, kuma ki es ka faze la praia? Hum? Sa sai la di praia pa faze festa li na zona? Bom, ta spera me pamodi zona ten grandis kondisons. Uh, ETCC ta manda somada riba la, ok. Elber, grandi abrasu pa nho. Obrigadu. Elber pa sempre da kel mural e fla continuason di bom trabadju un sta curti kes conteúdo ku sta fazi pa canal é kel mano sempre a crescer mesmo teni Maria ta fla ki nunca dorme acho que é Las Vegas ou não ya Las Vegas sim Las Vegas Las Vegas ya obrigado pa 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 kuresion teni Márcio Lopes ta fla vitória Cabo Verde foi histórico Kel ki kel ki vitória ki foi histórico, brother. Ta fla kontra Brasil? E ka Brasil di Ronaldinho ku rapaz não, não. Teni Elber ta fla último vídeo ku Meme Landim foi campeão. Lembrança só bons épocas quando não tinha Meme Landim na playlist. Bom, teni mais vídeo de Meme Landim pa sair, moço. Preguiça agora edita. N ta ben trabadja-l Uh, vídeo di Meme Lindin ta sai. Kel semana N ka ta promete, pon semana N ten ki N ten ki finda kasa talentu ki nu kumesa na vil, na, na, na ruas di vila, di sidadi, ka prasa kes kou. Uh, dipôs N ten poi kel extra di Meme Landim. N ten poi, N ten poi. So funaná, ka meste flau. Ba ta prepara. Tene Gilson ta fla, mos, minis ten razon. Ami N ta para la órgãos pa kel karni sempri. Viva Kaskas Praia. Ou não, Kaskas el ki ta manda. Ya, órgãos por acaso, gosi ki txa ben na mi. Kel karni porku si N ta panha la vez tambe. N kustuma panha la kel kola tambe un ketchupa. Dona faze un ketchupa ben fazedu. Kurti. Kurti. DJ fla, palha karga é sabi tambe. Palha karga. Palha karga é na Somada, ou não? Tene Kauverdianus, bu sabe si kes trabadjadoris ki trabadja kel orla maritima la Tarrafal dja resebe ses pagamentu? Brother, si es ka resebe ses pagamentu, parse-m ma dja-s torna faze manifestason. Nton, sertamenti dja es resebe. Kel-la bu pode sta trankilu. Hermes ta fla, Onde ki é pa klika? Ah, bu kre faze kontributu? Bu ta klika na sifron, xa mostrou sifron, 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 you know, kel sifron li. Bu ta bu ta klika la, é un sinblu di skudus ki ten na dinheru, sa ntende? Bu ta poi, bu ta prenxe bu dadus, ate é siguru, isso aí, kuza di Google, YouTube, tudu é siguru. Nton, nhos ta faze nhos doation, doason pa kanal, ta ser ben-vindu, ta bon? Vamos lá ver quem vai ser primeiro a fazer hoje. Uh, onde que estava? Onde para clicar? Ok, Hermes, espero me entende. Maria fla, mo que Tarrafal está? Desde 2017 que ba férias, forte saudade. Eu, Tarrafal na 2017, sa sabe. Na 2017 que tinha coronavírus, Verão era campeão. Ah, esse ano nunca sei qual é. Ano passado que foi fixe, memória aquele pandemia, tá? E esse ano ta corre risco também, porque ainda, ainda não está no estado de calamidade. On ne sait pas quand va terminer le truc, man. Yeah, man. Maria, um abraço lá de Tarrafal. Não tem rap Cabo Verde XX na casa. Fala, bless, mano, bless, rap Cabo Verde. Mo ki sta kalker novidadi go? Kuzê ki sa ta fladu pa la? Bu sta na sal ou sta na praia? Uh, Gi Lopes fla, boas horas, abre porta, sta na rua, ka ten janta. Gi, eli, N ta sperou kel super chat di bo desdi kel dia li. Djo ben gosi li atrasadu, mas inda kel super chat N sa ta spera, ya? uh, Mervin ta fla, Minis la stranjeru nhos apoia a Anilton Levy. Obrigadu la Marvin pa suporti la. Márcio fla Brasil Cabo Verde es ku rapaz di Real Madrid, Zenit, Bragantino. Ah é? Es tinha kel la? Brasil Cabo Verde, por acaso N conhe aquele jogo, não sei, mas Cabo Verde ganha 2-1. Então Cabo Verde está de parabéns. Yep, está de parabéns. António fla, uh, explica direito kel super chat lá, mo ki ta funciona. Ok, António, ta explicou. Super chat, horas que está na direto, na live, tipo que nós é na live, ta aparece um, junto com o código envia mensagem, de, de comenta, fazer comentário, ta aparece lá um símbolo de sufrão. Bu ta klika la, dipôs bu ta poi bu dadus di di karton, ok. Dipôs bu ta poi un valor ki bu kre bu kre kontribui, pode ser valor ki bu kre, bu ntende, di zeru euro a mil euro, bu ntende. Nton bu ten tudu kila bu pode poi Bu pode poi nton, pode sta avontadi, ken ki kre é é ben-vindu, sa ntende? É ka obrigadu. Nhos sabe nos kontiúdu ki nu ta faze li na pa YouTube, nu ka ta kobra nada pa ningen pa nu faze-l. Nu ta faze-l pa vontadi i pa interten pesoas, pa leba ken ki atxa ma é notísia ô akontisimentus, ka simé. Nton, YouTube ta permiti-nu óki nu sta na live, super chat, ken ki kre apoia, ta apoia kanal, ta apoia projetu. Ten otus forma tanbe, PayPal, ken ki ten PayPal, ken ki kre envia pa PayPal, é so pidi li sin, ta da nhos nha email di PayPal, nhos ta envia la, ta bon? C'est ça, c'est tout pour supporter mon projet, tu vois, mon projet sociocultural, j'ai beaucoup, et, et c'est ça. Undi ki nu staba? Aham. António, spera ma N faze-u intende. Gatu brabu ta fla, Boa noiti, Anilton. Kuzê ki sta fladu pa li? Bro, dja nu fala txeu kuzas ki nu staba gosi nu sa ta entraba na asuntu di zona, má sabi kuzê ki kada zona ten ki otu tipu ki ten di midjor. Dja N sai ma órgons ten midjór karni di porku di Kabu Verdi. Sa ntende? Son Domingos ten kel midjór pastel, ka si? I Prinsipal ten kel bon grogu. I Fogu ten kel bon manikon. É mais ou menos kel-la. Uh, uh, Guida Melo fla, Anilton, ken é bu editor? Nha editor é Anilton Levy, por agora. Mas pa la, N pode kontrata un editor profisional. Obrigadu pa pergunta. Rap Cabo Verde fla, sta na sal, nha manu, kuza sta tudu firmeza. Nu sta li ku bo, manu. É kel man, nu sta djuntu, kualker, sei, kualker sena da fala na Instagram, kualker ideia, kualker sujeston, nu sta abertu, sa ntende, pa nu krixi kada bes mas nes plataforma. Nos ki sta ativu nes plataforma, uh, nu ten txeu inda di konkista i, i djuntu nu ta krixi, sa ntende, ta krixi kada bes mas. Un kresimentu di un ta kaba pa faze kel otu me krixi. Ten serteza, mano, é ka individual, é koletivu. Nton, mi N sta li, ken ki sa ta kumesa na YouTube pode da fala, pode, N sta abertu pa da sujeston i pa da ideias, se, pa nu kria nes kusa li. Ya, pa nu poi kriolu na boka mundu. Kriolu, a minha língua kriolu, língua sabi, xinti nha língua kriolu, sabi kanta, é nos kriolu. Uh, Elizabeth fla boa noite, um, Anilton. Um abraço de França. E esse tá querendo francês. Esse quer aprender francês. Para mim, quem é França, também logo, uh, c'est bienvenu dans ma direct. Uh, j'ai ça me manque. Paris manque beaucoup. uh, ok. Elizabeth, bem-vinda. Guida fla que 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 Irlando Santos. Ago bro, ago, tudo tranquilo, diretor não fla novidade, que usei safrado. Safrado, novidade, pessoal, assunto do momento. Nhos fla lá, aquele que é assunto do momento, não tá comenta. Nhos comenta alguns, mas nhos que se entra ali, certamente nhos tem nhos, então nhos é bem-vindo a comenta, ok? E quem quer usa super chat, nhos fla pode usa. Hoje nhos odja mas que quer apoia, mas que tá fazendo mal. Mori outro dia é também dia para contribuição. Yeah. Um, no tem rap que tá fla bless mano, exatamente, bo conche. No meste, mas mente cima bo. Aquele bro, aquele. A mim está para ali, bro. A mim está para ali, se nós criar algumas ideias ou colaboração. Um dia eu lanço um cena na, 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 na página, acho que na YouTube que eu faço um, um sondagem. Por acaso, não tenho uma ideia de fazer uma coisa daquele. Um, única cena que eu põe lá, não tenho ideia de fazer, que é batalha de rimas. Você entende? Até a gente anunciava na Instagram, mas só que me, me estranho, você entende? Ideias que a gente tinha anos atrás, tá ficando armazena. Então, quando não é aquele coisa de bom, eu falei, ah, fixe. Então, já, se o querer avança naquele projeto lá, de fazer, não poderia fazer junto. Vai ter ser bem interessante. Não tenho ideia de fazer. Então, quando um outro pode ter ideia de fazer também, então é a melhor forma de fazer em colaboração, não sei. C'est c'est la vie, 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 c'est la vie. Ok, on va voir. Euh... Uh, Gi fla, que que, já sabia meta daba francês, ou não, Gi? Gi, hum, da parou. Parou. Elizabeth Delgado fla. Não, antes rap que eu ver para da inglês. I can uh, speak in English because when I start, uh, I forgot something uh, and I talk French, you know. Uh, but I I oh, I have dictionary. I will learn to uh, aperfeiçoar, a profession, a profession, a profession, a professoar, a profession. Tu, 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 tu comprends, non? Mas eu é francês. Elisabeth, tu parles très bien. Euh, je vais très bien, merci. Bientôt les vacances au Cap Vert. Waouh, tu viens au Cap Vert et moi, Uh, je, je pense aller en France. Mais uh, il faut profiter. Profiter. Não gosto daquela palavra no francês. Profite. Il faut, il faut profiter. Então, tem um amigo que na França, com na França, ele é de Mayotte, é maiotense. So, Mayotte, então ele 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 está na Mayotte, e, tipo, ele estava na Mayotte, depois é a França. Então, tive na, num projeto lá junto. Então, você deixava na escala, na escala, na escada rolante, acho que era, yeah, na escada, escala, escala, escada rolante. Se escada rolante, está está a dizer só. Então, nós estava junto, estava na shopping, e então, mim só estava andava, andava. Não foi, não foi, não foi assim, não foi, não foi, eh, uma questão. Ah, Maiote, uma questão, não, meu nome é falhão. Uma questão, nome, mano, já me já me já me Não fala, não fala, mas, não fala, vite, vite, fais vite, fais vite, fais vite. Ele fala assim, Anilton, Anilton, doucement, Anilton, arrête, Anilton. A Maiote ia passar, il faut profiter. Tipo, a mim tinha tão pressa, não se andava na escala rolante, ele estava parado, escada para levar, que chegava destino de, você entende? Será tranquilo, assim. A mim estava andar, eu falei, eu falei, vite, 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 eu falei, Anilton, doucement, doucement, arrête. Anilton, il faut profiter, a Maiote ia passar, tipo, mas na Maiote, não, que ele é de origem, que tem, que tem aquele, aquele escala, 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 escada rolante. É isso aí. Uh, tem Keila tá falando, oi, boa noite. Keila tá falando, boa noite. Olá, Keila. Irlando, mos, kuzê ki sta fradu sobre tiros na Cabo Verde ki tudo dia sa ta odja um vídeo novo. É real ou fake? It's real because I watch the video. É kontisi na praia, uh, ma pronto. É kuzas ki ta kontisi ki ta revolta sidadons, pessoas, nu ka ta sabe motivos, kasi kada un ta da si motivos. Uh, na bu opinion, batxa dretu kontisi kes kuza la na Cabo Verde? Era tão pikinoti. Já agora, praia ki no ta fla ma sabe, kes kuza la ka pode izisti na ko sabe, ka pode, nu ten ki korta kes tipu di sena. Rap Cabo Verde ta fla, sim mano, nu pode fazel sim bro, nu ta fala na Insta, ou no, campeão. Kaila ta fla, mi é bu fã. Obrigado, Kaila Rocha. Um abraço de Tarrafal. Uh, Maria fla, mi é bu fã. Olá, Maria, merci. Maria torna fla, bo nome é Anilton Levy. Minha bilhete de identidade. Il est où? Il est où mon passeport? Il est où? Il est où? Il est où mon truc là? Il est où? Cherchez-moi. Je m'appelle, je m'appelle Anilton Levy. Je m'appelle Levy, Levy. C'est mon nom et mon apelido. Non, français, ça fait nom et prénom. Tu vois? Oh, prénom e nom. Sei pas. Kyla fla, mi é cantora mirim. N tava gostá si bo tava comentá nhas vídeo na YouTube. Cantora mirim. Kyla Rocha. Ou, oh, é cantora mirim. Tá sendo um prazer. Não sei se tu tem Instagram, fala no Instagram, na privado, vou te enviar um conteúdo, uma história, tá bom? Tá ser um prazer, tá bom? Uh, Irlando fla, N ka sta kurti pamodi el ta kaba pa poi nos turismu na frakisi. Kel bro, kel-la é konplikadu. World 999 fla, Bo fan. Obrigadu, World. Benvindu ao thread. Uh, Santos fla, moda PCC fla Cabo Verde dja bira prigu. Dja bira. Epá, nu ten ki muda kes tipu di atitudis la. Nu ten ki muda nos personalidadi, nos forma di ser, nos atitudi peranti sertus situasons, sabe? Kalma. Talvez pesoas ta masou sen e kre, você entende? Nton, nu ten ki sabe spera pa el fla-u diskulpa. Mas antis, en vez di el fla-u diskulpa, dja bu da-l un muru na rostu. Talvez nu ten ki sabe releva i, você entende? Ka, ka entra na txeu konflitus desnecessários. Certo? Eliseu fla, Bai deta, mos. Nada pa fala. Eliseu, xa na kantu ora sta 8 y 48. Eliseu, bu debe sta na algun país ki sta txeu ladu la. Mi N sta na diskontra, bro. Mi N sta na diskontra. N sta na diskontra. Ken ki fla kila? Brada di Merka. Um, Kaila fla, ta bon. Ya, Kaila, N ta fika ta spera, ok? I ka bu ka bu xatia si N dimora ku responde pa alvês N ta tene otus komentárius, otus mensajen la pendentis pa N divulga na kanal, nton si N klika alvês e ta pasa. Iau. Eliseu fla Purtugal nha amiga. Eliseu bu sta na Purtugal, Purtugal kantu ora sta? Xa 8, 9, 10, 10 pa la o nau? Rap Cabo Verde fla dia 15 ten un novidadi na kanal. Ta mandau link. É un múzika. Ya kanpion bro. Dexa ben. Dexa ben, dexa ben, dexa ben. Pessoal, por acaso N sta kuazi ta sai go. Uh, Irlanda to, Irlando ta fla kual ki é bu artista númeru 1 na rap kriolu nes momentu? Bem, por acaso N podia faze um vídeo di nhas top 5 di rap kriolu. Ya, N podia faze. Talvez nhas top 5 é, é, pode só inklui alguns ki é di nhos tanbê. N pode faze top 5, top 10, N pode faze top 5 kantu bês. Pamodi ten un monti, N ta kurti txeu, sa ntende? Si mi N poi na fla di tudu rappers ki N ta kurti, kriolu é bastanti. N ta konsumi txeu rap kriolu mesmu, txeu mesmu. Uau! Nu ten António ta felisita-nu ku 5, kel-la é kuzê? Reais? Kel-la é brazileru, 5 reais axu ki é brazileru. N ka sai nen kantu skudu bo. Pessoal, nhos traduzi la kel kantu ki é 5 reais na skudu. Xepá, e pode da uns 5 skudu? N ka sai. Ma obrigadu António Fonseca, ta ser ben-vindu pa nos projetu ladu li. Merci, merci. Portugal sta 22 hora e 48, ok. Ok, falando em artistas rap crioulo ki N ta curti, di momento, ok, di momento ok, di momento já ta fica mais reduzido. Mas ka ten di momento, como, tipo, mi kes ki N ta curti ah, na 2010 ou 2015 ou 2012 ou 2005, você entende? Uh, tinha N ta curti. Então, uh, Eliseu falou, mas 5 reais é 30 escudo. 30 escudo ta da pa kumpra un bon pastel ku ku fresquinha ou não? Ok. Uh, Eliseu fla ma midjor antes uh, nu tene Ivandro ta fla Merca usa, ok, Ivandro uh, Eliseu melhor artista rap é Big Z. Cada um com sua opinião, que é boa opinião. Mas para mim, melhor artista, melhor, melhor, melhor é subjetivo ou não. Tá depende de pessoas e de momentos e de estilos dentro de rap, você entende? Mas mi kes ki ta curte tem Shady B. Ok, champanhos, champanhos, Shady B. Tem Shady B, tem Shady B, tem Shady B, tem Pex, tem Eddie Young, tem PNC, você entende? Tem uh, Bachart, tem Kansa, eu falo muito, tem Devil K, Xangoj, tem um monte. Então, já começa a falar Começa a falar alguns. Euh, après, je vais faire un vidéo, euh, je vais parler sur les, les préférés, les mon préférés rappers, tu vois. Euh... Uau! Cleide Mendes! Já, já dá um, um 9,99 dólar. Kel-li, kel-li, kel-li ben la di Merka. Ami kes algen li ki N ta kre pa es sta na live ku nos, ah. I ta txiga, ei, mo ki ta fika bunitu, kuluridu si. Ah, obrigadu, Cleide. Cleide, kel-la, txoma, kel-la na Cabo Verde ta da uns, uns 800 escudo pa e, ta da pa. E ta ba paga karu pa nu bai faze un programa la pa prinsipal asi, sa ntende? Un kasa talentu. Obrigadu man, ta ser ben-vindu. I dipôs el fla, Keep up, kuzê ki sta pasa na Cabo Verde go? Kal ki é news? Ya, news dja nu fla alguns na inísiu, N ka sta si nhos odja kuzê ki N fla, ma nu ten es anu kanpion di mundu otra bês, Garcelino ta difende títulu, é kanpion di mundu na 400 métru barera na Pulónia. El sta na, el sta na Pulónia ta ta konpiti na kanpionatu mundial, sa ntende? Garcelino pa ken ka sabe é di Tarrafal, ka nhos leba mal. Ok uh, Nton es sta di parabéns Ta representa nos bandera Ya É isso aí uh, Cleide, obrigado, obrigado pa bu gesto António, ki começa, muito obrigado Pessoal, porta dja começa abre Nton ken ki kre continua ta apoia Ok, na super chat Kel símbolo ki sta la sin é pa nhos apoia Imagina, Filipe Neto Nton é munti algen ta manda Filipe Neto munti ajuda, munti apoio Anos li Cabo Verde nu ka ta mandadu, nu ten ki mandadu Filipe Neto ka meste no Filipe Neto perguntadu si YouTube kaba gosi kuzê ki el ta faze el fla ma el ma el ta fika la na un hotel di 10 estrela trankuilu, sa ntende ma ka ten prubléma Ma manda youtube kaba nos gosi li nos ki ta ki sta na youtube ki kre ki ta produzi kontiudu sa ntende ki kre ganha algun kuza ku youtube brother nu ten ki ba obra moku ten ki ba obra undi ki sta pamodi vida di youtuber kabuverdianu pessoal é ka fásil nau é ka sima brazileru ou português ou kes otus parti di mundu nau. Nós nu ten, nós, nós, nós nu ten ki produzi, por exemplo, es, es ta produzi un vídeo sta fixe, nós nu ten ki, se es un vídeo ki, ki, ki es produzi sta fixe, nós nu ten ki produzi 10 ou más, sa ntende, pa ten un impacto, pa, pa nu konsigi uh, paga despesa di, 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 di internet, di luz, sa ntende, o básico, ba ta ntende. E ah, c'est la vie, c'est la vie. C'est la vie, bem-vindo. Depois nu ten faze uns live ku youtubers di Cabo Verde. N ten ideia di faze di faze live ku konvidadus, traze diferentes konvidadus pa nu faze un un formatu di konversas asi. Sa ntende ka nu ta fala di se speriensia i ao mesmu tempu ki nu ta divulga kunpanheru, ta ser interesanti. Um, ta konta ku nhos. N ta ben pripara ku, N ta fla, N ta presiza di kondisons pa kila. Até Uh, Ivandro fla Tavares fla no, no, um dólar é quase 100 escudo. Ok, ok, Ivandro. Rap Cabo Verde fla Kenny Roger, lá tem nome de alguém que conche. Pergunta-l se estuda na Várzea lá. Please, só curiosidade. Kenny Roger, bu estuda na Várzea ou não? Uh, Kenny Roger fla Mark Dalma. Yeah, Mark Dalma é forte também, yeah. Sei, esse é txeu, mas esse, esse mesmo põe na número nunca tá sair ali, nunca tá sair ali, nunca tá sair ali. Ok, deixa fazer um desafio para nós. Ok, nós, nós que está ali, nós que está ali, certamente nós pode ouvir rap ou não. Uh, cada um de nós que está ali, nós comenta um rapper, um só. Nós tem chance de comentar só um rapper ki é nhos nunbru 1. Nhos ka pode kumenta 2, é 1 i pontu, ok? 1 i pontu. Nhos poi la. É un, é un, é un, é un sondajen ki nu sta ta faze li sen, na diretu, pa kenha ki sta li, so ken ki sta li ki ta partisipa, ta bon? Nhos aproveita. Uh, Kenny dja kumesa, dja kumesa ku di sel, ta fla Mark Delma. Ok, un pontu pa Mark Delma. António dja dja fala sobri kila. Keila fla, Ton tempu bo ta ku komu youtuber. N kumesa na youtuber komu youtuber 24 di janeru di 2019, ka si? Nton, fazendo as contas, são 2 anos e qualquer meses. 2 anos e sta ben faze 6 mes. 2 anos e 6 mes ki sta ben faze. Yep. Uh, xa-m odja. Pessoal, N ka ta spera kel ki é midjor rapper pa nhos. Tipo, ten ki ser un nomi, ok, ki sta na, na top 1 di nhos lista. Ya. Mm, Kenny fla, faze un vídeo fala Mark Delman. Ok. N ta ben, N ta ben, N ta ben odja forma di faze sobri, sobri el. Tá bon? Uh, Cleide fla, faze pa gosto, basicamente. Faze pa gosto, basicamente. Faze pa gosto. Uh, Cleide nunca entendeu. Clide, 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 Clide Mendes, Clide Mendes. Nada fla Clide, desculpa. Clide Mendes. Word fla, bo ta curti rap americano? Rap americano ki ta gosta, ki ta ouve mais é Eminem. Yeah, Eminem. Pode ouvir um ou outros assim também, mas ainda gostava de Eminem. Evandro fala, Batalha, ok, já veio um Batalha. Noel fala, Hélio Batalha, ok. Kila fala, Camuflado Diplo, ok. Antônio fala, JJ. Gil Lopes fala, Loreta. Toi fala, Apollo G. Bons, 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 bons nomes, bons nomes. Ivandro fala, Hélio Batalha, ok. Ok. HX Rick fala, Delman. Delman, ok. Rap Cabo Verde XX fala, WST. Bom também. Gang fala, London. Ok. Está fixe? Está fixe? Bons, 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 bons nomes, pessoal. Bons nomes, por acaso. Por acaso, tudo que tinham faliam conche. Tinham conche. Mas, ei, não está 30 alguém ali, ainda só só que fala. Il faut tous parler, hein? Il faut tous commenter les trucs là. C'est vrai, hein? Que, que, que? Gilson fala, Janito de Cisa, La Monteria. Janito de Cisa, ok. Kenny fala, Mark Delman. Rap Cabo fala, Patch. Não, não se entende, é um só. E Rap Cabo Verde, eu falava WST já está. Boca pode ter duas opções. É um só. Pode ser dois. Chanflus, Chanflus. E que Patch fala, Chanflus. Patch, Patch, por acaso, é um artista interessante. Você entende? Em termos de conteúdo, em termos de variedade de cenas, você entende? É um artista que tá aprendeu com o público e sabe vibra com o público em termos de próprio se música é vibrante, se letra, se forma de fazer música é cômico e também e interativo, você entende? Então, Patch, yeah, Patch é um artista interessante. Yup. Kaila, bu sabe fala, falar italiano, go? Bota, bota ali tá falar inglês e francês, go cre Olá, tá falar italiano. Abo, abo, abo. Na mole, Kaila, abo, mamma mia, pizza, mozzarella. Que sabe não, que sabe falar italiano. Tem que me aprender, go. Eu vou dar um desafio. Gilles Lopes fala, David, esse é demasiado. Pessoal, tem uma entrevista com o David Stone, passei, já. Tem um videoclipe dele que também passei. Pessoal, tem uma entrevista com ele, uma conversa com ele, ele participa na convidado especial e já tem uns meses que não faz ele, mas nunca, nunca trabalhei ali, nunca publiquei. Mais quelques jours, je peux mettre sur le canal. David, quem que sabe, ele Gita fala, e fica, e fazia música, fica tão popular na altura quando eu fazia música, tinha um que tá outro com um, outro com dois, outro com três, outro com quatro. Isto é demasiado. Yeah. Na altura se que compreender e na entrevista ele fala um pouco sobre que lá, você entende? Sobre tudo que lá. Rap Cabo Verde fala, minha terceiro é Artolas. Artolas é rapper? Não sei. Toy fala, Pecha é mesmo Pecha. De grow, grupo de reggae Africa Rainbow. Yeah, é aquele Pecha que está fazendo parte do grupo Africa Rainbow também, está na América. Yep. Clide fla na Cabo Verde N sta fla m'é pamodi gostu ki ta fazedu vídeo pa YouTube. YouTube ta paga poku na Cabo Verde. Kontinua ta faze bus trabadju. Ya é kel, nos youtubers di Cabo Verde nu ten txeu sakrifisiu, sa ntende? I nu ta fazel mas realmenti pamodi gostu i se for pa rizultadu é txeu kansativu, é txeu batalha pa nu pa nu alkansa un algu, sa ntende? Nton, ya, bu ten ki gosta. Pur isu ki nton é txeu, txeu youtubers ki diziste, txeu minis kauverdianas, sobretudu ki kumesa kumesa na youtube, kumesa ta ser youtuber, dipôs para. Ba ta N ta akredita ma é pamodi kel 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 objetivu ki é ka imidiatu, sa ntende? Ki es ka konsigi alkansa, nton pur isu es dizisti. Má ken ki sta pa li sta li, nu ta kresce djuntu. Ya, inportanti é kela, poi kriolu na mundu, onde ten kel barera tanbe en termus di komunikason, mas mi N ta atxa ma kriolu é lingua di futuru, sa ntende? N ta kridita ma di li uns tenpu tudu algen ta prende ta fala so kriolu, ta ratxa kriolu, tudu algen, tudu algen! I nu ten ki inpoi, nu ten ki inpoi tipu, tipu na Merka, es ta fla tipu you must, tipu you must, tipu bu ten ki prende ingles, ba ta Nton kriolu tanbe nu ten ki poi tanbe óki ki turista ben, pur izénplu, pur anu Kabu Verdi ta resebeba sen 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 más di 1000 turista ba te. Nton imajina si kada kes turista ki ben 1000 i tal ô más prende nos língua ba te, prende kriolu, es ta sai di li ku nos kriolu tanbe. Sima nu sabe ses língua es ta sabe di nos. Nton nu ta ta ganha mundu, nu ta konkista mundu ku língua. É kela ki nu meste. Uou! Maria Antónia Oliveira dja filisita-nu ku 5 euro. Obrigadu Maria pa entra nes nes pakoti di madrinha ou padrinhu. Maria abo gosi é nos madrinha di kanal. Nu tene tanbe a Clidi, N skese fla nhos, nhos ki apoia kanal, ki sta na live ki ta apoia, nhos ta pasa automaticamente ta ser padrinhu. António tanbe bo é padrinhu, nton nhos sabe. Nhos da-m benson y sénpri ki N sta na dirétu ô di otu fórma nhos kolabora ku prujétu é sénpri ben-vindu, ta bon? Muitu obrigadu nhos tudu ki sta ta kolabora y ki sta ta intende u kuan é inportanti nhos jéstu, kuantu ménus ki é, mésmu ki é poku é ben risibidu, sabe? Muitu mersi. Ya. Ya. Rap Cabo Verde fla, bu obi som di Ranjan Foz e fazi rimas. Ya, Artolas por acaso é, é versátil também na, na cenas de, de, de entretenimento, por acaso. E ka di gosta. Mi quando, primeiro, quando N descobri YouTube, N ta consumia txeu Artolas. Era Artolas, era um português, como é que é esse nome? Um, Nerby, e txoma Nerby. Ma Nerby N ka sabe na kuzê ki el sta ta trabadja gosi. Youtube, últimu vídiu ki el posta foi há 2 anu atrás ô anu pasadu. Ma el ka sta ta, el ka sta ta posta más na se kanal, el ten otu projetu di podcast ô ke. El ten otu forma di di vive. Asi. Tipo, na Purtugal, ó ki odjadu ku talentu, e tilivizon ta puxa-u, bu ten tilivizon ta puxa-u, bu ten várius otus kaminhu, portas pa bu pa bu explora bu talentu, ba te i undi ki bu ta ser más valorizadu ô tipo bu é pa aprizenta ô sô pa faze isu. Kuandu kuandu bu é youtuber i sobritudu inisianti, é bo ki é cameraman, é bo ki é editor, é bo ki é designer, bu sa ntende, é bo ki é na ária di komunikason, é bo ki é tudu. C'est trop travail, tu vois? Gosta ta faze-m rikorda kuandu N partisipa na prugrama di Conversas ao Sul. Antis di di N entra na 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 ki ma fala ku aprizentador, dos algen, dos mininas fala ku mi. Un pa ben faze-m un intrivista, un pré-intrivista, kel otu pa ben odja nha nha kondisons di gravason si sta da dretu pa nu faze-l a distánsia. Sô na kel otu dia ki mi N fala na ku aprizentador di prugrama i foi xaxek. Nton, i, i kel gaju sertamenti e tinha algen pa makia-l, e tinha algen pa bisti-l, bu sa ntende, e, e, e tinha tudu kel kondisons, txeka. Ma prontu, nu ka sta na mesmu nível, ka si? Ma un dia nu ta txiga la. Nu ta txiga la, nu ta txiga la. Nu tene Kaila ta fla, prósimu vídiu bo pode reaji un vídiu? Kel múzika é Kayla feat Kamufladu Konfia na mi. Ok Kayla, abo sabê, mandó-m el pa nha Instagram, ok? E après je vais voir. Bien sûr que je vais parler uh, sur ça. É sur ça que ta fala? Eu falei, Nhos intende. E fla, má sô bo ka krê ka faze nada, tá bon? Ka ta faze kel-la. Kel-la dja bo ta ofende-m. Asi, ka ta faze kes tipu di komentáriu la, tá bon? Pode sta trankuilu. Nu tene Toi ta fla, li na Purtugal sta ta sta un angolanu gigi Un kizé? Un kingi? Un kau un CV Lingua ki ta faladu é kriolu. Ah, ta faladu kriolu pa ladu la? Na Purtugal? Ok. Nu tene toi ta fla sima Nejá fla kriolu é dialektu dentu getu ta perdura. Ya, por akazu ten txeu purtugezis ki ta fala ta fala kriolu. Isso é verdade. Nho sabe ma ten un ten un país un ki ta ki é Kurason, txoma Kurason. Ses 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 dialetu é kuazi igual ku di nos, sa ntende? É kuazi igual ku di nos ku nos forma ku nos kauverdianu, lingua kauverdianu. Se. Ya, kuazi igual. Kurason, Kurason, nhos piskiza nhos ta odja. Maria fla, N ta imajina tudu trabadju pa tras pa bu sta li ta pasa-nu kontiúdu di Cabo Verde. Faze-u xinti más pértu. Mural abrasu. Obrigadu Maria, obrigadu mesmu. É komentárius kela ki ta fortifika nos projetu i é jestu moda di bo tanbe ki ta apoia senpri ki bu puder bu faze-l. Nu ta resebe-l ku bon agradu mesmu. Muito grato. Merci. Rap Cabo Verde fla, Mano, firmeza, boa noite pa tudu presente li na live. Mano, Anilton, nu sta djuntu. Bless e sucesso. Obrigado Rap Cabo Verde pa acompanhan ti es momento. Continua na bu projeto. Pessoal, nhos bai inscreve também na Rap Cabo Verde, tem um projeto li na YouTube, mas voltado pa rap, um nicho também forte, interessante. Uh, Ya bro, obrigado pa sa pa sa tes momento. Mi também sta quase na hora di fla djam bai, ma inda nka bai. Pamodi N ten ki ba kumi kumida. Men di mar inda nka kumi, bu sa ntende? Se óki ba mar, algen ta xinti txeu fomi. Ei, nu durmi. Kel kanal é só publika un vídeo hoje. Otu? Aham. Ku ku vozinhu ku trenador. Eu ten alguns N ta djobe alguns kistons ki sta la pode. Yepa! É kel mano, é kel mano, rap Cabo Verde. Pessoal, nton, nhos ka ta manda más super chat, nhos ka ta manda, nhos fla, N ta bai da nha piteu, pa mi tanbe ta xinti fomi. Ami tanbe é ser humanu. Sta li so ta konbersa ku nhos, ta divirti ku nhos. Oji foi un dia interesanti, foi bon. N ta prometi más live, N ka ta prometi dias, oras, pamodi mi é un koxi spontaniu, bu sta ntende? Oji N faze-l pamodi staba más diskontraídu, más diskansadu, bu sta ntende? Má da un txlufu la mar i ya. Pessoal di Somada, nhos sta pa li? Nhos la Somada si da nhos gana un kalor ku un vontadi da un na mar, mo ki nhos ta fase? Não, nhos flan go. Nhos flan, nhos flan. N ten gana sabe kela. Sin, N ten kuriosidadi di sabe propi nhos di Somada, mo ki nhos ta fase. Tanbe Somada ka ten kel kalor asi, ka? N ta intende. Suemia fla, Oi, N ti ta oió kel melhor live di todos. Obrigado, Suemia, pa comentar. Bem, bo é sempre bem-vinda ali e comentário é sempre especial. Di nhos tudo ki sta li, assim. Uh, nu tem Marcelo, ta da oi, Maria Antônia. Mos, próximo bes ki bu fan Un txuluf na mar di Tarrafal fla mos mi é un sortudu. Mos, prósimu bes ki bu fan un txuluf na mar di Tarrafal fla mos ami é un sortudu. Oh no! Ya Maria, kel prósimu ya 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 yo yo. So, imajina, go nos ki ta sta li. Te, nu ka ta, nu ka ta aproveita ba te. Mas óki nu sta lonji nu ta xinti txeu sodadi, nu ta xinti txeu falta. Sa ntende? Nu ta xinti, nu ta xinti txeu, txeu falta di nos mar, mas pesoas ki ta sta li uh, difisilmenti ta bai mar, difisilmenti ta bai ta toma banhu. Mi, por exemplo, avé N ta bai mar, N ka ta kai nen na, N ta bai, N ta bai pa praia di mar, N ka ta toma banhu, sa ntende? E, ya. Mas, se divinal. Maria, obrigado lá pa, pa dica. Kaila fla oi di novu. Kaila, bu da un fora bu ta no ben? Suemia fla, faze vídeo ta reaji Diplo Studio. Diplo Studio? Ok, manda-m pa Instagram. Pessoal, nhos ki ka ta ki ka sta inscrito na nha Instagram, ten un Instagram ki txoma Anilton Levy, ok? Nhos ta bai la, nhos ta sigi tanbe. Nhos sigi na YouTube ken ki ka sigi, nhos ba suporta tanbe na Instagram, ok? Nhos sabe, é connections ki ta fazenu ligasons. Yep. Kayla fla, Am mandop kel link na Insta. Ya Kayla. Muito bem. Bem, bem fazid. Kayla, bo é di undi? Bo é di ki kau? Bo é di ki ilha? Bo é di ki terra? Bo é di ki mundu? Txam sabê. Acredita, querer é poder, lutar e vencer. Acredita, querer é poder, lutar e vencer. Pessoal, para si bom sa responde un cena interessante. Bom, começa ta fazer un cena, mas não bu nibi de Cabo Verde. Nibi, se quase. Nibi, que tem nibi. Um, na soma, ok, ninguém sabe agora. Uh, ok. Catarina fla, oi, bom trabalho, rapazinho intentado. Rapazinho intentado. Sem esquecer de que nome lá, rapazinho intentado. Eva, Maria dexa di seka sakramentu mi ki ta dau manha nha mai ta bai la papia ku padrinhu djunta tia ta kola mi nta papia ku grandi kasamentu mi ki ta dabu sima kili ko ten kuradu bai la na kasa fla un mai ku bu pai ma nha boita mi ki ta da mi un fidju na e grandi nha grandi e pudi kasan pur kaza n ten 15 kuartu simentera dos djunta oi 5 baka parida nha pai ku kabalu gordu na majidor ta pila kana sen konbersu trapiki finkadu na bera grandi bai bu fla bu pai ma mi rapasinhu n ten dadu ki mana fla bai bu fla sima n flau Maria Sima N fla-u. Maria, Hum, dipoi ta anda ku si kanela seku. Ara pa si tentadu fasi stória mesmu. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Catarina, obrigada pa rikorda-m la. Eliu fla, na Somada, si sta txeu kalor, nu ta roda pa Tarrafal. Ah, la la ki la ki la ki la ki la ki la. Ah! Dja es kumesa valoriza zona. Dja es txega ma zona é puténsia. Eli, tudu ki ten na mundu ten na Tarrafal, ma nen tudu ki ten na Tarrafal ten na tudu ten na mundu. Ixi, kel pa panha go. Uh, Keila, Kaila fla, sal di coração. Uau, sal. Ya, dja N txiga fla, dja N fla nhos li ma sal N gosta. Santa Maria, N stive la. N ten família txeu la, por acaso. Marcelo Barbosa fla faze vídeo di jugador di futebol ki nanxi na Cabo Verde ma rekuza seleson di Cabo Verde pa juga na otu seleson. Uh, brother, bu sa ten fla-m pa N flaze, pa N traze tudu kes uh, jugadores ki di Cabo Verde, ki é cabo-verdiano, mas ki ki opta ki opta bai pa otu seleson i ka ka ben pa seleson di Cabo Verde. É un ideia interesanti, bu atxa ma é ka interesanti? Ja. Era interesanti, eh? Imajina si Cabo Verde tinha tudu kes jugadores la, mo. Credo. Mundial dja nu baba tempu. Ago, kada un ta opta pa kel ki atxa ma debe opta, sa ntende? Nton, nu ta nu debe sabe respeita, ka? Nen tudu algen é ka igual. You know? Catarina fla ke ke ah Maria. Ah Maria. Maria fla ah Samara rapacinho tentado. Kel nhos nhos lembra de rapacinho tentado? Ka konxe rapacinho mas tentado kel. Uh... Hello. Uh, Kyla, N ka sabe kal ki é bu nomi na Instagram, ma N ka resebe nada. Ah, ya, nha resebe. É kel, kel di, N ka sabe. Uh, olá, meu Luís, primeira música. É Luís? É Luís? Rochinha? Sei pas moi. Deixa eu ver. Uh, Marcelo fla, faz, fala sobre aquela Maria, ok. Pessoal, um, Amandal. Deixa eu checar. Ah, ok. Gato brabo, né? É aquele? Sabu mané mané, ma bentu ribas, levam balai, ma flaro, ma ma Sabu mana manchema, ma bentu ribas, levam balai, ma flaro, ma ma Papo kusa. Claro, mi. Nu ta bai sime. Le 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 le, oh oh, le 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 le, oh oh, le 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 eh. Pessoal, si N ta kantaba, nhos ta kunpraba nhos CD? Sim ou não? Nhos ta fala. Meu ma bom, dje. Xa N kanta nhos un múzika di nha irmon. Xa N odja mo ki é nomi di múzika. Acho ki é G Indiferente. N ten un irmon ki ta kanta, ta faze rap. Un múzika ki ta fla si. Não, kel-li é midjor. Uh, nhos ta ben? Ei, só ku nhos tapa obidu go. Si manera di djoben sa pon sensível, parsenu kontra autostima. So i sai di kaza, mundu ta admira. Pa aprosima. Para, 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 N kumesa di novu, pon ka kumesa dretu. Nhos tambe, nhos nunka nhos ka ba show ki artista fla pa para pa kumesa di novu? Então, nhos ka, N ta da nhos un show gosi. Yeah. El é linda, atraenti, inkrível Si manera di djobe-m ta pô-m sensível Parse ma dja nu troka autostima So e sai di kaza, mundu ta adimira Kuzê N ta faze pa N aprosima? El é prézu, N txamadu é sina Si kabelu é bunitu, é fina Óki N odja-l, nhas odju sta brilha Foi difísil troka númeru, mas e da-m Vontadi di txoma-l ki sa mata-m Tudu óra ten ki da-m sinal E ten medu si pai da kónta ta fola-l Kor di róza ta da kol Si nómi é bunitu, flor E ta kurti apelidu Kodé I kel xorti ki e sa uza Ave El é perfeita di kabésa a pé Umildi, sinpátika El é Kuzê N ta faze pa N Únika El na kala, el é boa aluna Dja mexe ku mi, dja tra-m di sériu E sa rola korason xeiu di mistériu El é baixa, morena, sexy El é kalma, sa parse N ka pode fika ku bo N gosta di bo sin, ma N ka pode fika ku bo É injustu, bu ten bu konprimisiu N ka pode fika ku bo Pur favor intende Djo pon na mi djo mora Ya pessoal, xa-m para pa li pamodi nhos sabe, alvês YouTube pode blokia-m, sa ntende? Pamodi el ta fla, yo, bu sta ta kanta fora nota. Agora, xa-m oia kel ki nhos komentáriu sobri nha nha flow. Nha flow. Marcelo fla, ou faze kes midjoris jugadoris Cabo Verde. Ok, também é interessanti. Uh, Suémia, uh, kel filho é mi, ok? Uhum, uhum. Keila, ke, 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 ke. Uh, Gato Bravo fla, boa, boa. Maria fla, Obli, kontinua na tiatu i intretenimentu. Ke ke é brinkadera, bon letra. Ah! Maria, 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 Maria manda-m bifi. Yo. Um, Word fla, modi ke nomi di kel múzika ki bo ta kanta? Múzika é Djin Diferenti, Paixão Oculto, feat. Uzi. Ten, sta dos verson na YouTube, ka si, ma nhos ta poi, nhos ta panha kel verson ki, ki poi, ki foi postadu es anu, e tene un audio midjor. Ya. Uh, Gi fla, bu pensa bu irmão ka dizerdau kanta si múzika, bu odja si bu ta herda. Ou não? Uh, Suemi fla, no. Keila fla, man, bu ten txeu talentu na kanta. Uau! Kaila, surprende-m. N ta kanta, ka fla más. Pamodi sinau N ta entra studio N ta kanta. Bon, bon, nhos brinka ku mi manenti. Pessoal, nhos sabe, sempri ki N sta na diretu, ki nhos obi ma N sta na diretu, nhos ben, nu ben entra na bati papu, pamodi é sempri interesanti, ta bon? Um, dja N obi ma nhos sta txeu pa li, nhos ta kre pa N fika pa li, ma N ten ki ba faze otu razan, da razon expedienti, mas kontu ba ta fla, ok? Nhos fika dretu, nhos konporta komu un ser umanu i nhos ser feliz. Merci à tous qui sont là, qui sont dans mon direct, qui participent avec moi et je vous souhaite un bonne nuit, c'est ça? Et une bonne journée demain, un bon travail pour ceux qui vont travailler, un bon études qui va étudier, un bon quelque truc aquele que va faire aquele truc, un bon descanso para quem quiser descansa. É... Nha nome na Instagram é Anilton Levy. Anilton Levy. É mesmo nome aqui na YouTube, tá bom? Então, Maria, obrigado. Nhos tudo que apoia. Maria, merci. Um, Clidel Mendes, António, nhos ten un especial agradecimento, tá bom? Muito gracias a vos tous que são lá dans mon direct. Noite feliz. Suemi, merci. One love. É nóis. Nu ta odja na un próxima oportunidade. Ok? Vous reste tranquille. Tchau! Sol, tchau. Outro dia não te vendo. Tem um amigo que queria para bem, mas por hoje go. Kyla fla, tchau, mi jamba bem bem. Amanhã um tem aula logo cedo e teste. Uau. Então bons bom descanso e boa concentração na teste que tudo agora direto. Play World fla é canto carabrada. 2000, 3000, muito mas. Kyla fla boa noite feliz. Noite feliz também. Pessoal, amate. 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 E fla menos que ta debi. Oh yeah. Menos que ta debi. Inda es fla menos que ta debi. Oh yeah. Menos que ta debi. Inda es fla menos que ta debi. Oh yeah. E nos que ta debi. Inda es fla menos que ta debi. Oh yeah. Menos que ta debi. Nossa, princesito já nessa brincadeira ali. Eta chateia comigo. Moça, um mosquito lição. Eta faz então. Hum, hum, hum. E kre parse na live, o mosquito kre parse na live, o mosquito ka ta respeta, o mosquito ta benta Ka se kuse ki ta intende, ka ta intende língua di mosquito. É só rabulisu ki ta fase. Bom, pessoal, nhos sabe, nhos fika dretu. Ah, un dika pa nhos, nhos ser feliz. One love. Tchau, gosi ben bai, dja bai, dja bai. Dja bai nha kaminhu. Tchau, ti otu dia. Ta volta sempre. Tchau. Terminar.